Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bout bái ende buzi no faribo táibo, iín óilde añárar India Jammu mazé, Jammu Chenni Rama hoó de yíanor mazé. Fuaite uottú foto di di taré mari félai de erua. Saite hono hazor gor no itiya. Itaré hamottú aidde en sola fisottú dhas gorí bari mari félai diye to. Matá sai, baade félai, baade cakku mari aré mari félai de itiya. Fua uggúa mardar goijjé de ibá, ibá, ibá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi haila ratiya zibá mardar goijjé, añára beci mehénot goijjé, añárar fuain mehénot goijjé, báiyain mehénot goijjé. Toi Allah dile kamiyab óiyi. Mardar goijjé de fua ibár dara háiya. Zibá, ki nam bole hoó, mardar goijjé de ibá eriya. Toi dara háiya incállah dóri félaiyi. Hoi, dur hono ferecani nai, añára bekkún incállah basi zaiyum. Toi fulisore di félaiyi. Eçé nice ba nice, Chenni Ramar eçé Rama Chenni mazé manúic uggúa, manúic ekkuwar baijje mari félaiye dua, keliyar hótom gorí félaiye duniyattún. Mardar gorí fua ibá luwai giyé hoó dua. Fua ibár nam óilde Mallingga bóle, hás gorí Usonor bái ba. Beggúne sinó de, eçé bútottún Uson hoilé, buijjó né? Usonor bái, Mallingga.